Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan cungah thar in thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Thlarau lei in thluachuah ṭhanchonak nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa lei damnak nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Pawcawmnak lei chawva lei in nan cungah thar in thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan lei hi kannih Canada cacawn nithum ni a si. July thla 25 kan pha man cang. Tuzan lei hi zanlei kan nih pathum le minute 15 rak tling cuahmah. Tuan te ka ṭhu. Kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuzan lei zong zumhnak faith te part thum kan rak pha cang. Part linak hi tu hi ready in chim ding an um cang. Part 5 tiang ka rak kal te lai. Part 4 ka kal hin part 5 hi phihnak ah ka rak hman te lai i lunglawmh awk ngai taktak si. Part 1 le part 2 ka tu ka 1 hour half, 1 hour half ka chim 3 hour ka kal. Tuzan hi reading deuh ka rak kal lai. Ka rel ding rak tam. Part 1 le part 2 ka kalmi chung khan tam ka la ti la lo. I Paul nih a chimmi zumhnak kong hi Paul nih tuzan i ka rak rel dingmi hi Bible pa 21 hrawng si Paul chimmi. Cun Jesuh nih khan zumhnak kong kha a chim ve i hmun riat ah ka hmuh. Lama cucu kan van peh lai a pahnih in 21 le pasarih si lai tu hi Bible rel ding hi tu hi 30 deng um. E, pakhat ah minute 2 hrawng an van rel i si law te nazi pakhat hrawng chim si. E, a karlak tete khan tete khan hna ka luh sual a si ahcun nazi pakhat le cheu hrawng hrang cu tu hi ka rau kho te men. Okay, zeiti si poah a ummi Bible kan hmuhmi ka cu chim hau e. Atu hi ka tihi ka rak chimmi hi a caan an sau ngai. Shortcut in chim khawh an si. Natein YouTube le Facebook ah khan tling tein Bible kha Mirang he Hakha he khan hmailei a ra ding kan fal kan nau le hna nih khan te rak zoh te dingah rak study te dingah khan tete hin ka thinlung ah Pathian nih a rak chih a chim timi si tikah khan a sau zongah kan chiah hau ko kan chim hau ko sau pin te khan um ko hna selaw ka chim dih na lai i tipipi hin a hnu ah khan a ṭhat ṭhatnak tete ka lak ṭhan lai i 20 minute 30 minute tete in chimnak caan zong kha ka rak tuah ṭhan te lai. Okay, cutin selaw faith zumhnak part 3 tuzan kan rak chim lai. Tuzan lei zumhnak part 3 faith part 3 ah kan hruaitu dingah Luke a ngan 22 a hme 32 na zumhnak a purnak hnga lo na zumhnak na kaltaknak hnga lo na zumhnak na felnak hnga lo nangmah caah thla kan campiak te. Jesuh bak nih Peter caah thla campiak. This is amazing. My career, I'm shocked almost. Te Jesuh nih kan a cathiang chungah Matthai, Mark, Luke, Johan chung kan Jesuh hi thla cam bal lo. A thi lai te ah dum ah khan te voikhat a va cam. Taksa na thi lai kha ṭih ve caah taksa na nun ve caah Bawipa ka pa hi hra hi ka ṭhial piak ko a ti i a va kal ṭhan. Nangmah duhning si ko seh ti vei thum tiang bak thla cam amah caah khan Jesuh hi voikhat thlacamnak kan hmu. A vei hnihnak kha rawl a ul i ni 40 rawl a ul ti i ka khan zeiti thla cam khan record lo te. Cun a pathumnak kan hmuhmi cu Johan ngan 17 zawn khi va rel law ngan pakhat in na van rel ahcun khi 20 23 hrawng na van phak ahcun Jesuh nih thla camnak kan hmuh. Le cu cu thla camnak cu mipi caah thla cam lo a zultu pawl caah campiak hna. Cu a cammi cu ka pa nangmah le keimah hi pakhat kan si bantukin te. hi a ka zulmi pawl hi pakhat an si ve nakhnga na chungah ka um i ka chungah na um. Cu bantukin annih hi pakhat an si, kan chung an um i an chung kan um khawh ve nakhnga tiah thla bak campiak hna. Mah cucu Jesuh thlacamnak kan hmuh. Jesuh nih miracle tam tuk a tuah. Mizaw a damter hna tam tuk. Khuachia tam tuk ṭhawl zeitik hmanh ah thla cam bal lo. A nawl ngeihnak in a ṭhawl hna i miracle a tuah dih. Khattelei chiam ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak he miracle kha tampi a tuah. A nawl ngeihnak hman cu tikhan kal. Thla a cam bal lo. Zeitik hmanh ah pa a au bal lo. This is amazing thing Jesuh tuahmi taksa in um ve. Ti le thlacam hna zong atu i dam tem cun hmaizarh chung hi Jesuh kong ka rak chim lai. A dih bakin thlacamnak kong ka rak peh te lai. Thlacamnak a phun tampi ka ṭhen i Bible chung Genesis biathlam tiang ummi vialte kan thla an cam. Zei pawl hi dah kan cam a herh lomi, zei pawl dah nawlngeihnak kan pek i Jesuh nih a nawlngeihnak hman bantuk nawlngeihnak kan hman khawhmi hei ti pawl kha ti lawmhnak thlacam hei ti hna holh theih lo thlacam hei ti hna tampi um le mah kha a dang teng ka rak kal te la. Le cucaah Jesuh nih hin Peter ca thlacam hi a thawh ṭhan hnu i sio an thlak i cu i sio an thlaknak i Jesuh a va ton hna i mah kha hnu i an i tonnak i chimmi a si. Peter na ka daw maw? A tinak hrawnghrang a van dih ah khan na zumhnak a pur nakhnga lo, na rak ka zumhnak kha na kaltak hnga lo, zumhnak a fek tein na dir peng i na zumhnak a fel nakhnga lo thla kan campiak. Cucu cu zei ruangah na brother pawl te, na u na nau pawl hna kha na cawnpiak khawhnak nakhnga, na chimh khawhnak nakhnga, na ṭhit na hruai khawhnak hnga ding thla kan campiak te. Le cucaah hi Jesuh nih a ministry a tuahmi chungah hin zeitik hmanh ah pa sinah thla a cam bal lo. A cammi hi Peter caah a campiak cu a campiakmi cu zei bantuk a campiak? A rumnak ca dingah a campiak lo. Te zumhnak zeitluk in dah a biapit? Na zumhnak ah zeitluk in dah na rak dir peng lai i na zumhnak in te ka ministry hi na rak peh lai a ti caah cu zumhnak cu Jesuh nih a biapit ning hi cucu Peter ca bak ah thla campiak. Luke a ngan 22 32 a dangdang tete mah hi puan pakhat a kan hruaitu siseh Jesuh chimmi a dang pasarih kan kal lai. Cun a dang hi Rom 14 23 hi a kan hruaitu a bawmtu ding ah ka van chiah. Thil zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi cu sual a si ti. Zumhnak in zumhnak in na tuah lomi paoh cu Paul nih a kan chimmi ah sual a si ti. Sin pakhat a si ti. Sin pakhat cu zeidah sin sualnak hi aho nih dah a huat bik? Kan Pathian nih huat bik. Cucaah biaknak lei rianṭuanmi na si in biaknak lei rian na ṭuannak ah teh Khrihfabu rian na ṭuan ah zumhnak in zumhnak thawng i ṭuanmi na si lo ahcun kha bang hna kha Paul nih cun sual a si ti. Ramca rianṭuanmi na si ah, pastor na ṭuannak si, evangelist na ṭuannak si ah kan tuahmi pawl hi zumhnak lo i kan tuahmi cu Paul nih sual an si ti. Chim duhmi cu zumhnak kan tuah u ti. Cucaah hi vawlei kan nun chung kan tuahmi pawl hi zumhnak bak i kan rak tuah dingmi an si. Zumhnak in nan tuah hna lai tiah Paul nih a kan cawnpiak. Okay, cucu tuzaan faith zumhnak part 3 a kan hruai dingmi si. Te tuzaan hi reading deuh ka rak kal lai. Bible 27 ma si 28 dek tu rel ding kan nei. I Mirang he Hakha he si lai. Krau pa lai ruang kha reading deuh ka rak kal lai i teaching kan kal la lo. Okay, reading deuh a si ruang khan ti tuzaan lei kan rak kal dingmi hi tihin shortcut in long story short in ka van kal chung lai. Jesuh nih zumhnak kong vancung pennak thawngṭha khamhnak kong hi Johan ngan pathum in 36 karlak ah khan Nikodemu he na tonnak kha te ma khan hmun khat ah khamhnak kong a chim tam a chim lo. Cun zumhnak kong hi pennak thawngṭha chung a te zumhnak kong hi hmun riat ah ka van hmuh Jesuh chimmi. Mathai a chimmi, Mark a chimmi caw ahcun pasarih cu hnih le thum te kha hrawng si hnga i biatak te hmuhmi hi bak hi Jesuh bak nih teaching a hmanmi zumhnak kong a ka timi pariat ka hmuh ma cucu a bik i chimmi cu atu thla Jesuh nih a pa sinah thla cammi pakhat ai telmi cu na zumhnak na felnak hnga lo na zumhnak kha na sunghnak hnga lo na zumhnak kha na kaltak hnga lo ding caah thla campiak hna pakhat kan hmu. Cun a pahnihnak ah zumhnak nan ngeih ahcun a zummi nan si ahcun zeipaoh nan tuah khawh ko la ti. Cucaah thil zeipaoh kan tuah khawhnak dingah sipuayi tama kan sipuayi tuahnak ah pastor kan ṭuannak ah ministry kan dirnak ah cun pawcawmnak rian kan ṭuannak si zongah zei thil paoh kha success te tlam a tlinnak hnga kan awngminnak hnga ding caah zumhnak nan herh. Zumhnak nan neih ahcun zumhnak nan neih cun ti lengmang. Na zumhnak kan nei maw? Nei. Pa tuan pa ṭhua tam tuk a chim cang. Zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo tiah Hebru 11 paruk nih a kan cawnpiak. Pathian kha a lung kan ton khawhnak cio khawhnak hnga ding caah a lung kan ton cio khawhnak hnga ding caah fair tein zumhnak a kan pek cio. Nan nei maw? Na nei. Ka nei maw? Ka nei. Asinain pa pa thu ka chim cang. A der tawn. A solo tawn. A za tawn lo. Zei ruangah? A zohkhenh zia kan thiam lo. Rawl pek kan thiam lo. Ti pa tuan pa thu tampi ka chim. Na zumhnak kha zing na ṭhawn lai. Na zumhnak kha zing na rian ṭuan lai. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Theihmi a nei peng cu a theihmi cu Pathian bia kha si peng. Cu Pathian bia cu a zumh i ai ruahchan i a tuah i dawtnak in toidornak in chimh ngaihnak in cutin a kal hnu lawngah a ṭhawngmi zumhnak, a tlingmi zumhnak, rian a ṭuanmi zumhnak, Pathian lung a tongmi zumhnak timi cu a rak chuak. Atu part 4 ka kal lai dingmi ah hin zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo ti lawng kha si loin cu i lung a tongmi pawl zeidah kan ruah tikah Pathian lung a ton, zeidah kan zoh tikah lung a ton, khoika hmun kan kal tikah dah Pathian ai lawmh te mah kha pawl kha atu part 4 ah ka rak kalter ka rak kal dingmi ah khan tampi kan rak kal te le kha te khan reading he preaching he ka rak kal te le ka he tampi cawn ding um a hlei in tuzan nak an te tuzan reading in rel ding tam deuh ka rak kal te lai. Cun a pathumnak ah hin Jesuh kha a khuaruahhar bal. Jesuh hi Pathian a si kan ti lengmang. Pathian ka vawlei ah taksa na ra nangmah tlanh duh ah keimah tlanh duh ah kan ti lengmang. Cu Pathian pi cu taksa na ra le a khuaruahhar bal. Cu a khuaruahhar mi cu zia khuaruahhar zumhnak a ṭhawngmi a hmuh hna tikah khuaruahhar. Te cun a dang pakhat ah hin Jesuh nih a sik hna ka ti. A zultu pawl kha sik hna zei ruangah zumhnak a lack of faith. An zumhnak an hman lo tikah, an zumhnak a der tikah, an zumhnak kha khuidah nan zumhnak um tiah ti tawn hna. Kha tikah khan Jesuh kha a khuaruahhar tawn. Cun kaa dang khua va kalnak ah miracle tam tuk a tuah. A chuahnak khua a va kal ahcun a zummi an tlawm tuk. Zumhnak an neih lo ruangah miracle tam a tuah kho lo. Ti. Cucucu Jesuh nih hmun riat ah chimmi kan rak rel a rel in cun Paul nih hin Bible 22 ka van lak i 22 Bible rel ding um ah hin a bik in a chimmi cu ka hin note in ka van lak i pakhatnak an zumhnak an hlawtnak hnga ding caah zumtu pawl kha ka rak hrem hna i ka rak tlaih hna i thong ah ka thlak hna i tiah khan amah Paul bak nih a chim. Cucaah Paul i a ṭhekṭhek zumtu pawl kha rak tlaih hna rak hrem hna kha a target pakhat a idea cu an zumhnak kha hlawt hna seh, kaltak hna seh ti bak kha rak zuam. Cucaah Paul kha lio ah Satan nih a hmanmi ti u si ti. Cucaah Satan nih a ṭhekṭhek khi zumtu hna nih hin Pathian bia hi zum hna hlah selaw an zumhnak kaltak hna selaw te khuachia bia kha ngai hna seh ti. Atu part 1 part 2 tampi ka chim cang kha. Eve le Adam cu Pathian bia bak kha an kaltak i Satan bia an ngaih bak kan Satan chimmi an tuah i ṭihnak, phannak, launak, i thuhnak an tong. Cucu cu an sinah tlungmi zei ruangah Pathian bia an kaltak i Satan bia an ngaih. An zumhnak an kaltak. An zumhnak nih a kalpimi Pathian bia an theihmi kha an kaltak ti. Cucaah Paul nih a rak tinhmi cu zumhnak hlawt hna seh, an zumhnak kaltak hna seh ti kha a rak i tinhmi pakhat. Cun pahnihnak ah thla nan cam tikah zumhnak in cam u ti kan van rel te lai. Thla nan cam tikah zumhnak in cam u ti kha zeitindah nang thla na cam kha thla na cam tikah an in cahmi paoh khan na cam ko lo maw? Hiti pawl hna kha ti ruah awk um thlacam te pawl hna hi thlacam ka rak zarh nawl ka rak kal tikah thlacamnak tampi ka rak lut te la. Thlacamnak kong ah Paul nih pakhat chim zumhnak in thla cam u ti ti pathumnak Satan dohnak ah a ṭha bikmi cu zumhnak kaan tampi hmun thum hmun li ah Paul nih ṭial. Fek te bak in nan zumhnak khan dir u ti. Satan nih a rak in ṭhuat hna tikah an hneksak hna tikah nan tei khawhnak cu zumhnak si ti. Le cucaah Satan kong kha tuan ah khan part 1 part 2 ka rak kal bal te kha zong kan rak kawl ṭhan ti law zeitin dah Satan ṭhikṭhik kha cun palinak hin Timote kha Paul nih Khrihfabu pakhat a thlah. Cu a va thlah ahcun member an tam maw, an thawhlawm a tam maw ti kha pawl kha va check ding a thlah lo. Paul, Paul nih Timote a thlahnak chan cu an zumhnak a ṭhawng maw, zumhnak an nei maw, zumhnak he rian an ṭuan maw, Zumhnak he thawhlawm an pe maw te? Zumhnak he cheuhra cheukhat an pe maw? Zumhnak he na pum maw hei ti check ding bak in ka thlah te Timote kha biapi taktak. Cun a dang pakhat panganak hi hneksaknak kha te zumhnak kha hneksak a hau te. Sui le ngun hmanh kha hneksak an hauh caah na zumhnak kha hneksak bak a hau te. Cu hneksak kha zei ruang dah hau? Thla chuahnak na ngahnak dingah thluachuah na hmuhnak dingah. Cun a dang ah hin dream le vision kong Paul nih a chim i dream le vision neimi hna nan zumhnak nih a tlinter lai ti. Vision le dream neimi cu hneksaknak kan neih tikah Satan a kan ṭhuat tikah zumhnak i kan dir peng ahcun chuak lak in a kan kalpi khotu kan dream chuak lak a kan tlinpi khotu cu zumhnak kha kha Paul nih a kan cawnpiakmi. Cun a dang pakhat a donghnak ah zumhnak in rum. Pakhat Paul nih a kan cawnpiak. Zumhnak in a rummi si u ti. Tangka i a rummi si loin zumhnak in a rummi si u ti. Zumhnak faith kan timi a foundation, a principle taktak cu zumhnak cu biatheihnak in a ra. Biatheihnak cu zeitindah ra ti kha Pathian bia in. Zumhnak i a foundation taktak. Zumhnak na nei maw? Na nei. Ka nei ve. Cun zumhnak zeidah a ṭhawn lai? Pathian bia kha theihter peng ding. Kha na theihtermi ning bak khan i thawh, i nunpi, zumh. Na zumh bak khan ruahchannak na nei la, na action la, na action tikah dawtnak he. Statement pariat part 1 part 2 ka rak rel lengmang kha tuzan ah cun ka van chia ti lo. Part 1 part 2 ah khan vei tam lak ka chim. Faith zumhnak kan timi a foundation a principle taktak kha zumhnak in Pathian rian ka ṭuan lai. Zumhnak in biaknak rian ka ṭuan lai. Zumhnak in ramca rian ka ṭuan lai. Zumhnak in ministry ka dir lai. Zumhnak in minthang ka si la ti. Zumhnak in business pakhat ka tuah la na ti ahcun Pathian bia bak kha na theih peng hau, na rel peng hau. Cu hnu lawnglawng ah cu na zumhnak cu a rak ṭhang lai, a ṭhawng lai, ralṭhatnak an pek lai i thil kha na tuah ngam thluahmah ala. Jesuh na kan chimmi pakhat chungah zumhnak na neih ahcun zei thil paoh na tuah khawh ko la ti. Na nei maw? Na nei. Ka nei maw? Ka nei. Zei thil paoh kan tuah khawh nakhnga ding caah kan theihmi kha palh hlah seh. Kan relmi ca kha palh hlah seh. Kan ruahmi kha palh hlah seh. Kan kalnak hmunhma kha i palh hlah seh. Kan character kha ṭha tein zoh usih. Discipline nak, humble nak, dawtnak te. Takhat te i na character na zoh thiam i zumhnak na zumhnak na neihmi kha Pathian bia na cawm i rawl na pek peng ahcun na si kho dih, na tuah khawh dih, na pha kho dih. Zeicah Jesuh nih a kan ti. Cucaah belief zumh timi ah khan tampi ka chim. Biakinn i pumh fel tuk kha believer sinak si lo. Biaknak i luhchuah tuk kha believer sinak si lo. Paul nih nan zumhnak ah fek tein dir u ti. Na Laimi sinak phung le fek ṭhup i dirmi na si ahcun zumhnak cu na tlolh cang, na nganh cang ti piang. Ok, kan rak lan hna la ti. Reading deuh kan rak kal lai. Okay. Solo in two ah hin tu hi minute 15 rong ka rak hman cang. It's okay. Caan tampi kan nei. Okay, how important faith ka ti zeitluk in dah zumhnak kan timi hi a biapi tiah Kingdom pennak thawngṭha timi chungah Jesuh nih hmun sarih bak ah biafang faith zumhnak hmang tein a chim. Cu biafang pasarih pariat a hmannak ahcun a nolh lengmang i belief zumh timi belief system he khan a kalpi chih lengmang. Zumhnak lawngin rian zumhnak kan neimi amah lawng rian a ṭuan kho lo. Pathian hi amah lawng rian ṭuan kho lo. Okay, mah hi tu tu ka van kalmi te hi closing ah a phi a chuak te dingmi si tikah khan te khat tiang ka van stop la phi ka chuah rih la lo. A phi chuah hlan ah khan khuaisam pawl kha a kal ning kan theih hmasat hau. A rian ṭuan ning zeitin dah rian a ṭuan khawh la, zeite khi dah zumhnak cu a si timi kha a phi kan rak chuah te la ti. Okay, pakhatnak Jesuh chimmi zumhnak phun sarih reading kan rak rel hna lai. Cun Paul chimmi zumhnak te zumhnak pawl kong kha tampi pawl nih teaching preaching a tuah 21 mah cu kan rak rel te la. Okay, Jesuh chimmi phun sarih Luke 22:32 Jesus pray for Peter ka ti. Jesuh nih thla a campiak hna i cu a campiakmi ahcun a zultu ca lawngah Pathian kha a hal i thla cam. Cucu Jesuh thlacamnak kan hmuhmi minung ca thla cammi cucu hmun hnih te kan hmuh. Johan ngan 17 ah khan a hme pakhat khan va rel te law 25 26 20 a zei tiang tak a di ka van tlai thiam ti lo. Kha chungah khan phun hnih te in van la ning law ka pa ka chungah na um na chungah ka um bantukin ti pakhat kan si bantukin pakhat an si khawh ve nak hnga ding caah an ca thla ka cam ti an chungah kan um i kan chungah an um ve nak ah pakhat an si pakhat kan si khawhnak ah thla ka campiak hna tiah zultu pawl ca lawngah cun a thi i a thawh ṭhan hnu ah khan Peter sinah Peter na ka daw maw kan dawt na tu ka ṭha ten zoh hna tinak hmun zawn a van dihnak lai te khan Peter na zumhnak a purnak hnga lo nangmah caah thla kan campiak tiah Peter kha ro a vuih ta hope ruahchannak a pek ta. Cucu zei ruangah dah na zumhnak na felnak hnga lo thla kan campiak cu nangmah nih hin na rak zohkhenh hna la, na rak cawnpiak hna la. Ministry na rak dir la ti. Kha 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 Jesuh nih thla campiak mi hna kong ah pakhat kan hmu. Okay, dang ka rak lan rih lai. Tunai i kha Luke ka ngan a ngan 22 a hme 32 te. Pahnihnak Mark a ngan 9 23 24 ka zawn ah hin Jesus say to him, if you can believe, all things are possible to him ti te. Lai ah zumhnak a ngeimi caah cun a zum khomi caah cun zeipaoh a si kho ko tiah a ti. Ka zawn ah hin zumh he zumhnak he faith he belief system he khi simi unbeliever maw na si maw believer zumhnak i a kalmi pawl cu believer pawl khan si. Zumhnak a hmang lo i hmuhnak i ummi pawl cu unbeliever pawl biaknak minung pawl kan ti lengmang mi kha ti. Cucaah ka zawn Mark a ngan pakua 23 24 Jesuh an chimmi zumh zumhnak faith belief te mah ka pahnih kha an kal a pahnih tein ka han a show zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko zeipaoh a si kho ko a zummi caah cun Zeipaoh nan tuah khawh ko a si kho ko ti. Nan ka zumh ahcun keimah nak i ka tuahmi nak ngan deuh nan tuah la ti. Zei zawn ah thei theipi kung chiat ser a thihnak zawn ah khan a zultu pawl an khuaruahhar tuk. Theipi kung ka thaizing rak thi. Jesuh nih nan khuaruahhar hlah u. Nan zumh ahcun, zumhnak nan neih ahcun hi theipi kung ka tuahmi bantuk nan tuah khawh ve la. Hi thingkung hmanh hi thi loin i ṭhial tiah nan chim i zumhnak in nan chim ahcun rili chung ai peih lai ti. Nan problem pawl kha nanmah tein nan thawn khawh hna la. Nan tlangsang pawl kha nan chim lai an kal la ti khi si holnak in. Te cucaah ka zawn ah pahnih Mark a ngan pakua 23 24 hin zumh zumhnak faith belief a pahnih tein an kalṭinak chim. Zumhnak kan timi faith hi amah lawng rian a ṭuan kho lo. Pathian bia na ngaihpiak i na theih i na zumh hnu lawng ah rian a ṭuan. Vei tam tuk pa tuan part thu ka chim. Okay, dang ka rak kal lai. Matthai ngan pariat a hme pahra Jesuh a khuaruahhar. Kan Pathian kha a khuaruahhar bal. Zei ruangah zumhnak a neimi zumhnak a ṭhawngmi pa hmuh, a zummi pa pakhat hmuh, believer pakhat a hmuh. Believer pakhat hmuh kha kan Pathian a khuaruahhar. Cucaah believer si hna seh ti kan Pathian nih a kan duhpiak tuk. Unbeliever biaknak sawsawh, Khrihfa sawsawh sinak um he a kan siang bak lo. Ṭhang hna seh, zei in zumhnak in ṭhang hna seh, zei in thlacamnak in. Sunday lawng biak kalmi na si cu unbeliever zumhnak nei ko i zumhnak rawl a pe bal lomi na si. Thla cam bal lomi, Bible a rel bal lomi, pumh lawng a felmi pawl kha zumhnak a nei ko i a kaltakmi, zumhnak a nei ko i a hmang bal lomi, zumhnak a nei ko i a felter lengmangmi nan si. Vaya part 4 thai caan ka rak kal dingmi te pakhat te van char ka duhmi cu Paul nih Timote kha ca kuat i zumhnak i ka fapa te I love it. Zumhnak i fapa te Kha tefa nei pawl nih khan na fa kha te zei bantuk tefa si dek na duh? Who you are? Aho dek na si? Zumhnak fa nei na duh maw? Laimi zu nih tam tuk an kan thah, kuak nih tam tuk an thah, alcohol nih tam tuk an kan thah. Kei zong ka pa hi kum 45 si bak ah zu nih thah, zu fa ka si. Paul nih zumhnak i ka fapa ti a ti te kha zeitluk in dah ai bochan zumhnak i a ṭhawn zumhnak in rian ṭuan ti hmu tikah zumhnak a neih caah Timote in zei poah a tuah khawh ti theih. Cucaah fa neimi hna pawl nu le pa hna Na fa kha zumhnak fa si ma na duh? Na fa kha lih a chim lengmangmi fa si ma na duh? Lih a chim lengmangmi fapa fanu si khe ti ma na duh? Zu a ding lengmangmi mi he ai si lengmangmi fanu fapa si ti na duh maw? Na fapa na fanu kha biachia chia chim lengmangmi fanu fapa si khi ti, ti na duh maw? Ya Paul nih hi zumhnak lei ka fapa te a ti. Cucaah nan fale kha zumhnak i an ṭhan a biapi tuk. Zumhnak a ṭhawngmi ka fapa, ka fanu ti kha i uangthlang hna seh. Hi na fanu kha zumhnak ṭhawn la, zumhnak ṭhan la. Ngakchiat tein Baibal rel chim, relpi. Nangmah na rel lo cun na fa nih rel ti la. Thla na cam lo cun na fa nih cam la. Te kha caah Kan fale nih hin nu le pa kan tuahmi hin kan ngia ziar an holh lo, an kan zoh ziar. Ka fa nih hi tuah ve seh, thil ṭha tuah seh cun nu le pa nih tuah u si ko. An zoh an zoh lai i na pa tuahmi kha tuah ko la, an nu tuahmi kha tuah ve ko la. Cucaah Paul nih zumhnak le ka fapa tiah Timote ti bantuk khan nan fale kha zumhnak le a ṭhangmi siter hna u. An lung a fianmi Mirang zong kha rel ko hna seh poi lo. An i fian an i nunpi kha biapi. A Lai ca theng rel hna seh ti kha duhpiak hna lo nan fale. Laimi na si, Laimi nun nun tu theng ka tin hlah u. Biakinn ah Baibal kan rel ter hna seh Lai ca theng in Laimi na si Lai theng rel ka ti kan chiah ter hna zi pakhat ah tam tuk Mirang i 10 minute an chia dingmi ka nazi cheu nazi pakhat kan chia ter hna na zaangfak lo maw? Na lai rel termi kha a fiang hmanh a fiang lo kha a bai ha saw rel. Mirang cun a fiang tuk in ka lei pawl ca ka chim bia ti. Ka lei chuakmi pawl ca. Cucaah ka fa hi Laimi si Laimi theng in ṭhanter ning ti hlah zumhnak i ṭhan a si lai tu kha duhpiak. Thlacam nun nei seh, Baibal nun nei seh, zumhnak in ṭhang seh. Cu tikah nangmah na um lo zongah aa tuah khawh cang. Zeicah zumhnak nei ka han Paul nih a kan cawnpiak, Jesuh nih a kan cawnpiak. Zumhnak biapi ning taksa a nungmi hna caah ruh le thisen a neimi caah zumhnak a biapit ning. Cucaah Jesuh zong kha a nun lio i a pa rian ṭuan lio ministry ah khan zumhnak he bak rian a ṭuan, ruahchannak he bak rian a ṭuan ti kha fiang. Zeiruangah zumhnak kong ah preach, zumhnak kong teaching a tuah. Ti okay takhan siseh ka rak kan lai. A dang zeidah kan nei rih? Jesuh chimmi cu bia cu Jesuh nih a theih tikah a khuaruah a har i hi pa bantuk zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo ti. Ka zawn te ah hin Jesuh le hi ralbawipa he bia na ruahnak te kha ti. Ralbawipa kha zumhnak a neimi si cu a zumhnak cu Jesuh nih mizaw a damter khawh hna. Mitcaw chuahka hmanh a damter. Khuachia a ṭawl hna ti a rak theihmi kha a zumhnak bak nih a zumh i Jesuh kha nawl pe law a lang patlang ah a ngah a dam ko la tiah a zumh. Zei in a zumhnak in zei bantuk dah a zumh a rak theihmi kha cucu faith come by hearing, hearing by the word of God Rom pahra 17 kan chim lengmang mi. Rom pahra 14 a cung deuh na van kal ahcun 14 15 16 na van rel ahcun 17 hlan ah khan belief system kong na rel la. An theih lo ahcun zeitindah an zumh la? A chimtu pastor te an um lo cun evangelist te an um lo cun Sunday biakinn on na si lo ahcun te zeitindah an theih khawh lai? Cucaah biakinn hna kha nai pumh bak hau kha. Biakinn pha ti lomi na si ahcun theih dingmi na nei lo, zumh dingmi na nei lo, ruahchannak na nei la lo. Te ke ka rak lal lai. Cucaah ka zawn Mathai pariat pahra chungah ralbawipa le Jesuh nih biaruahnak he kan cawn khawhmi cu zumhnak kha theihnak in kan theihmi kha kan zumh i cucu Jesuh pakhat khuaruahhar te ke dang ka rak kal rih lai. An ṭam ci tia tein zumhnak nan ngei cun ti Jesuh nih zumhnak kha nganpi nei um lo. A fate si cu a fate cu zungzal a hmunmi thil pathum an um i cu pathum ahcun zumhnak ai tel ve. A fate si. Khuidah um hnga nan ti? Part 4, part 5 ah phi ka rak chuah te lai ti. Cu a fate cu bia, Pathian bia nan theihter ahcun, Pathian bia nan relter ahcun, cucu a ṭhawng tukmi a rak cang. Hika zawn ah hin zultu pawl nih Jesuh nih zumhnak kong, faith kong a cawnpiak lengmang lio hna khan zultu pawl nih nganpi neih an duh. Kan zumhnak hi rak kan nganter deuh an ti. Jesuh nih a nganter khawh dingmi a rel a si lo. Nangmah le keimah kut ah ummi si. Pathian nih na zumhnak a ṭhawnter kho lo. Jesuh nih na zumhnak a ṭhawnter kho lo. Thiang Thlarau nih na zumhnak a ṭhawnter kho lo. Fail lo in a tuah kho lo. Nangmah kut le keimah kut ah um. Nangmah na ruahmi le keimah ruahmi a um. Nangmah na zohmi le ka zohmi a um. Nangmah na ngeihmi le ka ngeihmi a um. Nangmah na relmi le kan relmi a um. Nangmah na kalnak hmun ka kalnak hmun a um. Na ṭhawn khawh la. Nangmah le keimah kut ah ummi si kan Pathian kut ah ummi si lo. Nangmah le keimah zohkhenh dingah zumhnak a kan pek. An ṭam ci tia te. Cucu kanmah nih zohkhenh ding, kan ṭhanter ding, kan ṭhawnter ding, rian kan ṭuanter ding nangmah le keimah rian. Oh, help me, Lord. Glory to God. Kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Amen. Amen. Okay, dang ka rak lan rih lai. Mathai 17 20 21 ah atu i khati. Okay, kai hmun hi ah mah hi Bible okay khat mi si ko Mathai 17 20 21 ah. Hihi va philh hlah u. An ṭam ci tia te, an ṭam ci ngaw te, zumhnak nan ngei ahcun hi tlang hi i thawn ti u law aa thawn ko lai. Zei paoh kha nan tuah khawh ko lai ti. Cun ṭam ci tia te zei paoh kan tuah khawhnak ding na nei maw? Ka nei. Na nei ve, ka nei ve. Zeipaoh na tuah khawhnak cu na tuah la, Pathian bia na cawm hau, thlacamnak zong na cawm hau, rawl ulhnak zong na cawm hau. Na ruahmi kha thianghlim te zong na ruah hau. Okay, thaizan part 4 rak kal ti la mah pawl kha zei pawl in dah rak ṭhan lai, zei pawl dah rian a ṭuan dan kha. Okay, ka rak lan rih lai. Mark a ngan 16, 14, 16 karlak khi Jesuh nih a sik hna zultu pawl kha. Zeiruang dah sik hna? He rebuked them for their lack of faith. Mirang nih cun a lack of faith ti Lai nih khan zumhnak nan neih lo ruangah ti. Nan zumhnak a bau, nan zumhnak a der, nan zumhnak nan hmang lo, nan rak theihmi kha nan zum lo. You don't believe. You are unbeliever. You are just Christian. Why you don't become believer people hei ti kha Jesuh nih chim duhmi si. Caan saupi nan ka zulh cang. Kum thum le cheu don zulh an zulh cang cu ka zawn han Jesuh a thi a thawh ṭhannak ka si cu ka. Vei tam tuk ka thi lai ni thum ni ka tho ṭhan lai tiah vei tam tuk a chim hna cu cu an zum lo an confuse rih. Curuangah Jesuh nih a sik hna. Sunday pumh nan fel lo ti ruangah a fi hna lo. Nan zumhnak cawm u. Nan zumhnak zohkhenh u. Nan zumhnak ṭhanter u ti ruangah Jesuh nih a sik hna. Zumhnak ruangah Jesuh nih voikhat te a zultu pawl sik hna te. Okay, ka rak lan rih lai. Tunai ka si lai rel si Jesuh cu a zultu pahlei khat hna sinah khan rawl an ei lio khan a lang. Zumhnak an ngei lo ruang le a nung in an hmuhmi chimmi kha an zumh khawh lo ruangah sik hna. Ka zawn ah hin Mark 16 14 16 khi 14 16 karlak khi zumhnak he zumh he belief system he faith he a pahnih tein a langhter. A ṭha tuk hringhran. Faith hi zumhnak kan timi amah lawng rianṭuanmi si lo. Theihmi Pathian bia kha a zumh i ai ruahchan i cu hnu i rian a ṭuan i a move i a tuahmi kha si ti. Okay, dang ka kal rih lai. Matthai 33 58 unbelief ka ti ka zong zong a pahnih in chim. Zumhnak an ngei lo caah khika ahcun khuaruahharnak tampi a tuah lo ti. Kan Lai nih zumhnak an ngeih lo caah khika ahcun khuaruahharnak tampi a tuah lo ti. Atu specially in kei hi Baptist ka si ve Baptist ka si kan ni kan i Ottawa kan putna kan biakinn khi miracle a tlawm taktak. Kum khat ah voikhat te hmanh miracle kan tong bal lo. Cucaah Baptist ai ti deuhmi hna chat pawl i ka zoh tikah miracle a tlawm tuk. Zeicahdah hmuh ka hmuhmi cu kai fianmi cu Baptist tampi hi kan phunglam deuh ti kan culture deuh in bulletin hi kan kal i kan pumhnak hi kan tuah tikah hin zumhnak kong le believer kong hei ti bantuk ti kong hi kan i cawnpiak lo tikah Thiang Thlarau rianṭuannak kan i cawnpiak lo, kan zum lo. Cun miracle kong kan chim lo, kan zum lo. Zumhnak kong kan i cawnpiak lo, kan zum lo. Cu ruangah miracle a tlawm tuk. Cucaah Jesuh zong hi a rak chuahnak khua va kir ah khan unbeliever pawl a zum lomi lawngte an rak si. Khatalei cu Baptist pawl deuh lawngte si dawn rak si ti. Baptist ka si, I'm still Baptist. So it doesn't matter. A biapi mi cu believer si kha biapi. Atu zum lotu tampi kan timi nak hi Pathian a rak zummi nak hi believer an ver an rak cang colh i an van ṭha tuk mi tampi. Kan si Khrihfa kum zakhat tlinnak dar kan tum cang unbeliever ah Khrihfa unbeliever ah kan cang peng te tu tu ni tiang te. I kan ṭhang lo zei ruangah atu ka chim lengmang mi zumhnak na faith kan timi kha rawl kan pek lo tikah kan cawm lo tikah zum ding a nei lo. Thla kan campi lo, Bible kan relpi ti lo i a ṭhawng ti lo. A der peng der peng kan chia. Kan taksa tu ka tha we me men rawl kan pek te. Cu tikah unbeliever ah kan i chuak. Cucaah chat tampi Jesuh miracle kan chat ah kan hmu lo. Kumchiar crusade cu kan tuah ve ko, miracle um lo. Zei ruangah? A zummi kan si lo i zumhnak kan neihmi kha kan cawm lo ti ka fiang. Ke ka rak lan rih lai. Matthai ngan pakua, pakhat in pahnih. Jesus saw faith te Jesuh nih a ngiatmi thil pakhat um ka zawn ah hin This is amazing. I'm shocked that when I read. Hi hi a zengmi pa Jesuh kha a min a van than ka kha si biakinn biakinn si lo inn pakhat ah teaching a tuah. Preaching si lo, okay? Preaching, teaching ai dang he atu ka tuah lang ka chim lang nak preaching tuzan cu preaching teaching kal la ka ti lengmang. Teaching cu Bible rel deuh i te biafang pakhat pahnih kha ṭha te check kha si te kha study ti kho. Cun preaching cu tette khan i te kha te te kha deuh kha si. Pre hi hi ka hi teaching deuh a tuah. Inn chung khan teaching a tuah i an tampi. Cucaah hi mizaw pa zengmi pa hi ratnak um lo caah khan inncung pakhat kha an bauh i cucun an van thlak. Kha an van thlak ah khan a van putu pawl hna kha Jesuh nih a zohmi um, Jesuh nih a checkmi um. Oh Lord help me. Very important. Pathian nih kan thinlung a check tawnmi um, kan chung a check tawnmi um. Hi pa hi zei bantuk thinlung put dah a neih timi um. Hi pa hi zei bantuk dirhmun ah dah a rel timi a kan check tawn hi a fiang. A kan chawnh lai a kan check tawn. Rianṭuan ṭi duh tan a kan check tawn a kan zoh tawn. Ka chim lengmang ka nolh rih lai. David hna kha biakinn saknak thilri tangka tam tuk a nei. A sining nih a phak siangpahrang a si. Jesuh nih a zoh, Pathian nih a zoh i biakinn sak a senh lo. Ti Biakam Thar kan kal ahcun Jesuh nih khuachia tuan pa kha ṭhawl piak i kan zul la ti. Jesuh nih zul a sianh lo. Khuachung a va lut lo tette tu va khang ti. Kha zeidah ka chim duhmi? Pathian nih hin kan chung kan thinlung a kan zoh tawn. Zei bantuk ruahnak kan neih, zei bantuk lungput in dah biaknak kan lu kan chuah, zei bantuk lungput in dah ramcah rian kan ṭuan, zei bantuk lungput in dah kan pawcawmnak ah rian kan ṭuan ti. Kha tikah thil a kan senh ko ding tuahter a kan duhmi kha a kan onh tawn lo. Zeiruangah kan chung kan lungput a hmaan lo, a kan zohmi um tawn. Da Jesuh Khrih thawngin, kan Pathian thawngin, Thiang Thlarau thawngin ti ka ching lengmang kei hi tu nai hrawng kha album ka van di pakhat hnih te ka van thlak. A tangah comment phun i a cung ka van ṭial tawnmi cu Thank you Jesus, thank you Lord. You allow me to write a song. You allow me to worshiper. You allow me to do album. Te you allow me to play acoustic guitar. Hei ti te pawl kha comment ka van ṭial lengmang. Le cucaah tu hna hi zumhnak kong kha zei ruangah dah teaching preaching ka tuah khawh zumhnak ka kalnak ah kum hra leng ka rak kai cang. Cucaah ka experience mi le ka tonmi le Bible kai tlaihmi pawl kha tu i teaching le preaching ka rak tuah ngamnak kha si. Ka chim duhmi cu Pathian nih zei ruang dah hi vialte worshipper si khawhnak hna hi zei ruang dah a ka lau, zei ruang dah a ka senh. A thangṭhatnak hla ṭial tu ding ah ka senh. Cu lawng si lo, album ah acoustic keimah nih ka tum hna. Album hna acoustic tumnak nawl ah ka on. Cu bang te hna cu ti ruah ding um hi. Zei can dah music na tum? You ever play in the album? No, God doesn't allow you because He check you something you're inside. You are something wrong. Na zumhnak rawl a pemi na si lo. Na zumhnak a kaltakmi na si tikah kha pawl he kan Pathian rian a ṭuan kho lo. A biapi tuk Laimi ku le ka nau hna kan thinlung put a biapi tuk hi. Na zumhnak a biapi tuk hi zeitindah na zumhnak he khan rian na ṭuan maw ṭuan lo tiah Jesuh nih a check. Hika zawn Bible Matthai pakua pakhat pahnih hin a mak tuk. When Jesus saw they faith ti Jesuh na check mi zei an zumhnak kha a hmuh tikah te Cu a zengmi pa kha na sualnak ngaihthiam na si cang te na ihphah lak law kal a ti i ihphah lak law kal kha an zapi te an hung han bak ah. Jesuh nih zeidah zoh mizaw pa kha damter hlan ah a hmuhmi a check hmasatmi hna zeidah check an zumhnak an zumhmi Jesuh na dam khawh ti an zumhmi Oh, help me Lord. Zumhnak na nei maw? Na nei, ka nei ve. Kha na zumhnak kha kan Pathian nih a zoh tawn. Zumhnak in rian a ṭuan ma? Hihi thil hi pe ning law a zohkhenh kho la ma? A tuah kho la ma ti a kan zoh tikah a cheu cu kan thiamnak in kan fimnak in kan tuah tikah okay ni khat khat ahcun Satan attack tuah lai. Zumhnak he a dir lo caah a zumhnak he a cawm lo caah ni khat khat ah a nunnak hmanh a liam la ti a kan hmuh tikah thil tuah a kan senh lomi tam tuk. Kan Laimi tam tuk Bible siang kan kai kan dih Pathian rian ṭuanmi kan tlawm te. Zeicah? Atu ka chimmi zumhnak in kan tuah lo, zumhnak in kan kal lo. Paul nih zumhnak in tuah lomi cu sual a si ti ti. Okay, rak lan si. Okay, en ka tuah i mai Jesuh nih chimmi phun sarih te phun riat te seh. Kan title pakhat te khan Jesuh nih kingdom vancung pennak thawngṭha a chimmi ah hin a nolh vei sarih tiang a nolhmi ai tel vemi vei sarih a nolhmi cu a biapi tuk ti fiang. Jesuh nih vei hnih a nolhmi cu a biapi tuk. Cu vei sarih bak nolh hi zumhnak kong cu vei khat oh no excuse me khamhnak thawngṭha na Johan pathum vei lawng ah hmunkhat te lawng ah chim cu so ka dang a nolh ti lo cu zumhnak kong cu vei sarih ba nolh cucaah a biapi tuk. Pathian kha nangmah le keimah tlantu taksa na rai cu Pathian nih cun zumhnak nei hna sehlaw zumhnak in ṭhang hna seh zumhnak in cawm le zumhnak in nung hna seh ti a kan duh. Te okay Paul chimmi kan rak kal lai. Paul chimmi zumhnak pawl 21 ka ti okay tu mi ni 50 chim te. Okay Paul hi rang deng rak kal cak la. Okay Korin kuat khat 13 me 13 ah hin Lain re seh a hmun zungzalmi thil pathum an um zumhnak ruahchannak le dawtnak an si cu hna lak i a ngan bikmi cu dawtnak si ti okay dawtnak a ngan bik i ti natin zumhnak kong kan chim cakah zumhnak faith kong kan chim lai hi vawlei cungah hin zungzal a hmunmi cu part 1 part 2 ka chim cang kan Pathian bia he zungzal a hmunmi pakhat ai tel i Zungzal a hmunmi pahnihnak ai telmi cu zumhnak faith atu i ka chim lengmangmi ai tel i zungzal hmunmi pathumnak ai telmi cu ruahchannak. Pathian cu dawtnak a si ti ka zawn hin dawtnak cu Pathian a si. Pathian cu a bia ṭhiamṭhiam kha si ko. Jesuh kong hmaizarh ka rak kal te ka rak chim te la kan Pathian kai a chuakmi Johan a ngan pakhat a hme pakhat in 14 nak karlak kha te bia cu zeizong vialte ser hlan a rak um cang cu bia cu Pathian a si ti pawl kha te cucaah Pathian cu vawlei a taksa na ra hei ti pawl kha kan Pathian pi cu van a ummi vawlei rat a duh tikah taksa neimi ruh a neimi thisen neimi hna sin a rat tikah kha bantuk khan a rat ve hau cu. Kha te zong vialte kha bia um bia cu Pathian si Pathian he an rak um ṭi hei ti pawl kha hmaizarh kan rak zoh ṭhan te lai. Cucaah zungzal a hmunmi hi vawlei ah hin hi vawlei hi khat khat an rawk te la. Cu a rawh tikah a rawk lo dingmi cu thil pathum um kan Pathian bia le kan Pathian pahnihnak zumhnak pathumnak ruahchannak ruahchannak cu zei vancung a kal ti lai nai ruahchanmi na khamhnak kha zungzal a hmunmi si khamh thlau um lo kan Jesuh nih nan zumhnak cu khoika um tawn ti hna an zumhnak an thlau ve an nei maw an nei an chiah an thei lo thlaumi cu hmuh ṭhan khawh si maw hmuh khawh si va kawl le va lak khawh si ṭhan si zungzal hmunmi Thil pathum um. Na ruahchannak cu ruahchannak cu khamh na comi ruahchannak kha zungzal hmun tlau ti lo. Kan Pathian bia zungzal hmunmi si zumhnak na chungah chiahmi zumhnak hi a tlau ti lomi zungzal hmunmi si. Okay, ka rak ton lai. Part 1, part 2 tampi ka chim rua ka ti. Johan a ngan pakhat, o Johan kuat khat te panga pali ah Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si ti. Hi vawlei na tei khawhnak hi na zumhnak in. Hi vawlei hi na tangka in na tei kho lo. Hi vawlei hi na fimnak in na tel kho lo. Hi vawlei hi na pastor sinak in na tei kho lo hi zumhnak lawng in tei khawh si ti Paul nih a kan cawnpiak. Hi vawlei tim cu zei? Na taksa duhnak. Zeidah Pathian a kan ser kha tlak ai lak i a kan ser. Tlak i sermi kan si. Cucaah tlak hi vawlei hi timi kan taksa si ti zong ti khawh. Na taksa duhnak kha zei nih dah na teiter khawh? Pathian bia in na zumhnak na cawm tikah hi taksa he na tei khawh. Oh, Lord help us. Thank you, Lord. Hebrew 11:6. Which is impossible to please God te. Hei tam tuk kan chim ahohmanh nih zumhnak lawng Pathian lungton khawh a si lo. Pathian lunglawmhter khawh a si lo. Part 4 ah cei ka rak chim te la ma he. Zumhnak kong a chim lengmang mi hna nih ka rak zoh pah lengmang me kan Laimi nih zumhnak kong an sermon lengmang. Zumhnak kong an sermon mi ke zumhnak ah rak kal bal mi an rak si lo ti piang. Hi lawng nih tlai i a dang pawl Bible vialte kha an chim ti lo. I kan hnabei an sei. Bible a cawng sawsawh i a chimmi an si ti fiang van soi sual hna caah ka ngaithiam ti. Le hihi kong hi Hebrew 11:6 ahohmanh nih zumhnak lo Pathian lungton kho si lo. Zumhnak kan timi faith le belief system zumh timi i statement pariat ka chuah kha mah kha bantuk in atu hi pakhat a dang statement pakhat pi ka nei. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo. Tangka lo in thil na caw kho lo. Hi ti bantuk te. Motor ah khan motor i a battery wire khi dawk law na start kho lo. Hei ti bantuk kha. Hla thar cawn lo in hla thiam khawh si lo. Hei ti bantuk statement tampi ka nei thazaang ka rak chim te la. Oh, I can wait. Ke lamkaltu 26 11 pumnak inn kip ah khan voi tampi hremnak ka inter hna i an zumhnak kha hlawtter kaa zuam hna. Paul i a target pakhat zumtu hna rak hrem lio na kan zeidah a target an zumhnak kha hlawt hna seh, an zumhnak kha kaltak hna seh. Zumhnak i an kal lengmang i an ruahchanmi kha tuah ti loin an ruahchannak kha dong hna seh. Atu i statement pariat ka chimmi chungah khan ai tel ma he sermon nganpi si. If I go there, the sermon is 1 hour over 1 hour the sermon. Ke ka rak lai. Cucaah Paul nih a target cu an zumhnak hrawh, an zumhnak hi kaltak bak kha a zumhnak ah biapi tuk ti kha Satan rak hmuh te ka rak lan rih lai. Thessalon kuat khat pathum panga zeidah a lawh hnga ti hngalh duh ah amah cu ka rak thlah ti. Timote kha Paul nih Khrihfabu pakhat ah thlah, zei bantuk dah va check hna te, zei bantuk dirty dah a pek ti ahcun zumhnak in an lut an chuak maw? Zumhnak in thawhlawm an pe maw? Zumhnak in cheuhra cheukhat an pe maw? Zumhnak in an i pum maw? Ti an zumhnak check ding bak ah Timote kha Khrihfabu pakhat ah a va kuat. Bi taktak kha nan chat cio kha man i check ko law. Paul nih Timote rak thla he nan chat kha zumhnak a neimi na hmu hna maw? Nan chat kha believer na hmu hna maw? Nan chat kha Khrihfa pawl lawng maw na hmuh hna? Believer na hmu hna maw? Jesuh nih believer pakhat a hmu i a khuaruahhar kan ti cang kha. Cucaah kan pastor te hna zong kha zumhnak kong nan study nan kan nanmah zong kha zumhnak in nan kal i zumhnak kong nan kan cawnpiak a hau hi. Zumhnak nan Khrihfabu nan cawnpiak hna lo ahcun rawl pek zia an thiam ti lai lo, zohkhenh zia an thiam ti lai lo, an zumhnak a der peng ko la. Nan zumhnak a der tikah misifak nan si kho. Laimi Pathian rianṭuanmi kan sifak tuk zeicah zumhnak pei kan kal tak cu zumhnak kong kan chim lo te zumhnak in Pathian rian kan ṭuan lo. Ruahchanmi kan nei lo. Thlakhat ah lahkhah ten kan pekmi kan hna ngam kha si lo. Ti khi ka rak lan rih lai. Efesa ngan paruk a me 16 phaw caah ti. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai ti. Satan nih a kan doh tikah zeidah ṭha bik? Kan i khamnak dingah cu kuan nih cah kan khen khawh hna, cu mei nih cah kan kangh khawh lonak dingah i khamnak um cu cu zumhnak si ti. Oh Lord help me. I don't want to go sermon dear. Mak a ngan pali a hme 13 14 na rel ahcun Jesuh nih thlaici tuhnak kong a kan chim. Thlaici cu mipa pakhat tu i lamkam ah a vorh hna, lunglak ah a vorh hna, vawlei ṭhatnak a vorh hna ti. Cucu a vorhmi cu Pathian bia si ti. Cu Satan kha rai a rak fir ti, a rak lak colh ti. Oh, Lord help me a little bit. It's tough. I don't want to go there, but it's come out. Satan kha Jesuh nih zei in dah stop kha? It is written. A rak tukforh lio khan Cathiang nih ti a ti a dai. Ra ṭhan Cathiang nih ti dai. Ra ṭhan Cathiang nih ti dai. Evi le Adam nih khan Pathian nih ei hlah a kan ti timi bak ah khan dir hna selaw Satan nih zeitin a tawng kho hna lo. Zeicah Pathian bia an kaltak bak in Satan bia an zulh i takhan um ka ti kha. Oh Lord help me. Kha zumhnak kha phaw ca ken u ti. Satan kan dohnak a ṭha bikmi cu kan zumhnak. Cu na zumhnak cu zei in? Pathian bia in. Satan nih tlangval na si kha, nungak na si kha, na nungak lio cu cu tuah awk si, na tlanval lio cu cu tuah awk si ti kha maw nai tlai la or Cathiang nih cutin ti. Ti. Nan i um hlan ah puai nan tuah hlan ah nan i ṭhit um hlan ah sek tuah hlah u. Hei ti hun tuk te hna kha. Cucu cu Satan hlennak. Na tlanval lio na nungak lio ah tlangval si lo nungak si lo maw ti voi khat te cu tuah ko timi kha na ngeih la maw? Na zumhnak nih theih a herhmi, na zumhnak ṭhawn na duh ahcun Satan nih an tukforh tikah nai khamh khawhnak kha zumhnak phaw ca ken ding. A hlan ah khan ka chim bal zei kong ah dek si. Covid lio ah khan vawleicung pumpi cu Covid nih van ṭhuat. Na ti himnak kei cu ka hmumi um ka fianmi um zumhnak kong kalnak ah. Cucaah zumhnak kai chinh, zumhnak kai kham i COVID nih a ka tawng kho lo. Ka chuak put ko. Ruah cu inn leng ah a tuk tuk kan tek cio na te kei cu a ka chinh no. Zei ruangah ni thawng kai chinh. Cucaah vawlei kan nun lio in harsatnak kan tong lengmang la. Kha harsatnak chung khan luat na duh maw? Na zumhnak kha phaw ca i ken na zumhnak tangah khan um na zumhnak chungah khan um law thil an rat tikah kha pawl kha kha pawl khan an rat tikah an an kir ko la ti khin ti kan lung fiang la dah ka ti. Cucaah tang tukforhnak pawl a um kan rak zoh ṭhan te lai. Cucaah khuachia kan timi pawl te khana pawl nih an kan tei khawh lonak ding ahcun kan zumhnak ah khan phaw bak ah khan kan i kham hau. Okay. Peter kuat khat a ngan panga pariat pakua ka van kal del let me go deeper here. Resist him fear in your faith te okay line rel si te fimhring te ralring te num nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bang in a vak cuahmah ko. I'm talking about Satan khuachia unclean spirit pawl kha te nan zumhnak khan fek tein um law amah Satan cu rak doh u ti. Satan hi kan Pathian dohter dingmi si lo hi Paul nih a kan cawnpiakmi a ka zawn hai Peter kuat khat Peter nih chimmi a ti. Satan hi nangmah le keimah nih doh ning zei in Pathian bia in zei in kan zumhnak in zumhnak kan neihmi in Pathian bia kan theihmi khan zumh i action i doh ding Satan hi nangmah le keimah doh ding. Khuachia pawl hi nangmah le keimah doh ding, kanmah tangah an um, kanmah nih ṭhawl dingmi an si. Pathian kha thla campiak i ṭhawl dingmi an si lo. Cu kan ṭhawlnak cu fimhring te ralring tein um i kan zumhnak kha fek tein dir i zumhnak kha fek te dir cu zeidah a si hnga? Part 4 the closing rak tuah te la ti tiang khan siseh. Jeim a ngan panga 15 16 pray by faith i ti zumhnak in thla nan camnak nih khan a zawmi kha a damter hna lai. A zawmi hi a ngan in ka ṭial ah ma hmaan maw? A zawmi okay hmaan ko. A zawmi sin thla cam nan kal tikah khan zei in zumhnak in zumhnak i thlacam piak cu zei bantuk dah a si? Pathian bia ning in nan campiak hna la. Pathian bia ning cun zeitin dah cam ding? Pathian kha damter te hal hlah. Nangmah nih dam te, thiang cang, dam cang, tho cang, ei cang te cucu cu Pathian bia ning zumhnak i thlacam cucu pawl. Thlacamnak kong zarnor kal ti la ti kha vialte ka van in dangh ta na. Okay. Cucaah zumhnak i thlacam cu khakha si ko. Hla khan ti ka rak khan bal rua zei kong ah dek. Ke ka chim la lo. Ka caan tak a dang 4 le 5 ka rak chim te la ti. Roma ngan pathum a hme 28. Zeicahtiah minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si ti. Na zumhnak thawngin Pathian he remnak kan hmu. Na zumhnak in zumhnak cu amah lawng rian a ṭuan lo. Zeitindah amah lawng rian a ṭuan lo khawh a si ti cun zumhnak na nei ka nei. Jesuh kong an kan chimhmi kha Pathian bia kong kha Johan a ngan pathum a hme 16, Johan a ngan pathum a hme 18, Johan a ngan pathum a hme 36 hei ti si te Johan chung kha a fiang bik. Kha chung an kan chimmi kha kan zumhnak nih a theih i a zumh i ai ruahchan i khamh kan si. Te, cucaah kan zumhnak kha amah lawng si loin Pathian bia kan zumh tikah khamh kan si. Khamhnak kong kha part 4 ah ka rak chim te lai. Zumhnak thawngin khamh kan si. Zumhnak thawngin Lai nih a lehmi a tlawm tuk. Translate dang Mirang ka van kah lai a fiang tuk. Zumhnak lawngin khamh kan si lo. Pathian bia na theihmi kha na zumh cu hnu ah khamh na si kha. I think I never heard that nobody preach Chin mi nih aho ka hmanh ka thei rih lo. Zumhnak thawng khamh kan si an ti top i belief system kha kan tlolh dih. Na zumhnak lawng a nga lo. Na zumhnak lawng in rianṭuan nga lo. Na theihmi hau, na relmi hau, na ngeihmi hau, na ngeihmi na relmi kha na zumh bak hau, na zumhmi kha nai ruahchan bak in action hau. Cu lawng bak na zumhnak timi faith tlingmi cu cuticun rak tling. Okay. Mah hi khamhnak kong kha tlawmpal te pakhat hnih te in thu ka van tuah te. Galatiang an pathum pahnih zumh. Let me ask you only did did you receive the spirit by work of the law or by hearing with faith ti ka hin law kong phung le lam khatalei chim kan Lai phung le lam Lai phung lam a uar tuk mi na si ahcun zumhnak i a kalmi ahcun nai tel lo. Now let me say like that. Ko ṭhan se ti mipi duh lo tuk mi chim ka ṭha lo. Help me Lord. Pathian thlarau kha nawlbia nih tuah a timi nan tuahnak thawngin maw nan rak hmuh asiloah thawngṭha nan theih le nan zumhnak thawngin dah nan rak hmuh ti? Pathian thlarau kan timi cu Thiang Thlarau ti khawh, kan khamhnak kha ti khawh ti. Thlarau kha nan rak hmuh ti Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau a dah an co ka tikah a zummi pawl a zummi pawl lawng Jesuh bia a zummi pawl lawng kha Thiang Thlarau an hngak i a rak ṭum taktak i an co. Kha tikah Thlarau kha an co. Thlarau co timi kha zumhnak a ngei i cu an zumhnak in Jesuh bia a bia rak cahmi kha an zumh i cucu an co. Cucaah kan khamhnak hi kan zumhnak in Pathian bia kan theih tikah kan zumh i khamh kan co te. Kan Laimi phung le lam ruangah kan comi si lo. Nawlbia in kan comi si lo thlarau hi. Theihnak thawng e ka zawn tein color ka van tu e thawng ṭha nan theih le nan zumhnak thawng in zumhnak nih cun thawngṭha kha a theih hau, a rel bak hau. Atu ah media Facebook khi ka biatak te preaching ka tuan ka ka cawnpiaknak le ve pawl khi ka thlah lengmang ka zoh tawn ve te. Ka zoh tawn hna view pawl ve pawl ka check pa tawn i atu ah zumhnak kaltak zumhnak hlawt timi cu Pathian bia ngaih duh lo rel duh lo kha si ko. Cucaah thawngpang sawsawh new tete ah kan view a tam ning le Pathian bia view um lo ning ka zoh tikah te atu ah atu chan ah Jesuh chimmi kan chuak cang. A thaizing ka rak chim te lai. Jesuh chimmi pakhat te a phi chuah ding kai chia. Zumhnak an kaltak caan a pha te lai i zeiti kha prophet pawl nal prophet pawl an bia an ngai te la timi kha atu kan chuak cu khi pawl khi. Zumhnak kaltak, zumhnak cawm lo, zumhnak zeirel lo cu Pathian bia ngaih duh lo, rel duh lo, phungchim zeirel lo kha si ko. Theihnak na neih lo tikah, theihmi na neih lo tikah, relmi na neih lo tikah na zumhnak cu a ṭhawng kho bal lo, der peng ko la. Cucu zumhnak kaltak, zumhnak der, zumhnak zeirel lo, zumhnak hlawt cu si ko. Part 1, part 2 kan tampi ka chim te. Ke dang ka rak lan Timote kuat khat a ngan paruk hlei khat hlei hnih ah tlik i zuam ka ti i nang cu ti zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha ngeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam ti tlik zuam ti si lo tlik ai zuam mi zeidah tim laksawng hmuh ding in an tli. Kei hi a hlan lio sport a rak duh takmi sport ah pakhat te ka tuahmi cu cu bawlung chuih hi ka rak i thihpi. Ka rak i thihpi ka ti tikah rawl einak ka duh deuh. Laitlang kum lio tangkua tanghra ka cawn lai hrawng ah tak peng rak chuih ka min zong thang le Thantlang ah ngak chuih lio cun tha peng lian a thei lomi kan um lo. Ka rak dam lo lengmang ka nu hna ka rak hlen. Bawlung ka va chuih i kai khorh kai khorh ka lawi bawm chuih ti chuih tla ka ti ka nu ka rak hlen ka nu nih bawng chuih rak duh lo ka zaw lengmang ka zawt lengmang ruang khan rak chuh. A hnu cu ka hleng kho lo laksaw a kong sung sun ka pe ka nu nih thei ka rak hleng kho ti lo e ka. Ka chim dum cu sport hi ka rak duh taktak ve. Hi ka Canada ka rak phak tiang zong heh thil a bok ka chuih. Thil a bok ka chuih thaizing e ka thawh kho men. Chuk ka kal kho lo, cho ka kai kho lo ting ka rak um. A hnu ku rual ma I'm stupid ka ti. Ka chuih le ka va dawi, mi nan chuih le ka dawi thil a bak in. Chim duhmi cu professional ka chuak la. Mi minthang pakhat TV ah zohtu bawlung chuih ka sala ka ti ahcun tuah awkah ka rel kei. Asinain mi minthang ah ka va chuak la. Te ka pawcawmnak ah ka hmu la ti lo ahcun kei cu sport cu tuah ding ah ka hmu ti lo. Ke sport ca ka thazaang ka siang ti lo. Kha sport a duh tukmi na na taksa duhnak duh tukmi na si kha. A bikin biaknak rianṭuanmi Pathian rianṭuanmi na sport zoh lengmang sport kal lengmang mi hey I can say that. Zumhnak a cawm lomi, zumhnak a zohkhenh lomi ah zumhnak a dermi nai tel. Ka chim ngam. Ka ham pawl nih zumhnak tlik zuamnak ah te. Eh, bawlung na chuih na va dawi. Rian open na va chuih. Exercise nan ti no. Exercise cu nifatin te tuahmi exercise. Vawleicung minthang pawl khi boxing thongmi nifatin te exercise an thong zei bantuk boxing an thong peng zeicah minthan an duh. Bawlung chuih sport kha exercise ka tuah na ti cun nifatin tein tuah mah kha exercise timi cu si. Nifatin tein tuah lomi rian op na va kal na va na thazaang na pek na va tlik lengmang mi cu na taksa duhnak diriamnak na tuahmi si ka chim ngam. Kha pawl kha zumhnak kong he pehtlaih ruangah zumhnak a cawm lomi na si ti fiang. Te, ke ka rak lan rih lai. Hebru ngan pahra, a hme 22, Pathian naih ka ti. Cucaah lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih a si ti. Pathian kan naih dan kha ti. Satan cu naih u law an naih ve hna lai. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Nan naih tikah khan zeitin naih ding? Zumhnak fek he a bia ning in naih ding. Kan Pathian nih a kan pekmi zumhnak kha na theihmi, na relmi ning te khan kan Pathian kha naih ding. Na hmuhmi a cawlcang dingmi new na ngeihmi ning khan naih lah. Kha pawl kha ngah lo. Kan Pathian nih rian ṭuan ṭinak a ngah lo kha pawl kha. Cutikah Pathian nan naih ti khan zeite zumhnak fek he lungthin tak he laksawng hmu ding te he kan Pathian rian hi ṭuan nei ka rak lan rih lai. Okay, kan di deng Roma ngan hlei di a hme 23. Cun thil zeipaoh zumhnak thawng in tuah a si lomi cu sual a si ti. Sual pakhat ah Paul nih a kan chiahpiak. Cu sual pakhat cu zumhnak in a tuah lomi Biaknak rian na ṭuanmi kha zumhnak nei lo i ruahchannak nei lo i an ka thim sawh ti na tuah ahcun khakha zumhnak nei lo i tuahmi si caah mah khakha Paul nih sual a si ti kan Pathian a lung a lawmhtertu an chuak ti lo kha kha pawl kha. Tuah zei rian ṭuanmi dah na si? Na pawcawmnak ah zei bantuk rian na pawcawmnak rian na ṭuanmi zong zumhnak na ṭuan hau kha zei bantuk zumhnak tinhmi ruahchannak na neih hau. Felfai tein na rian ah na luh na chuah hau kha. Tlai lo ding. Si maw? Si. Rianṭuan hawi kha dawt hna ding. Kha pawl kha zumhnak nih a kalpimi dawtnak cu an si cu. Zumhnak nih action mi pawl cu kha pawl kha humble te hna, discipline te hna te kha pawl kha a rak chuahpimi si cu. Okay, ka rak lan rih lai. Nazi pakhat le tu hi minute panga ka rak lan cuahmah. We walk by faith, not by sight. Okay, phi thaizan kip zan a tam deuh rak chim. Pa pan thu tampi ka chim. Paul nih kannih cu hmuhmi si loin zumhnak in kan kal ti. Cu suallam cu vawleicung new an chimmi in kan kal lo ti, kan relmi kan kal, kan rak theihmi kan kal, kan experience ning khan kan kal tinak a si ko. Te ka rak thaizan ah tam deuh ka rak chim te lama kha IRS Efesa pali panga one faith ka ti. Bawipa pakhat lawng um, zumhnak pakhat lawng um. Pathian na kan pekmi zumhnak hi pakhat te lawng si. Zeicah zumhnak tampi hi vialte hi kan chim, kan zumh ning tu si. Kan mit hmuh ning i kan zumh ning kha an tampi. Natein Pathian kan pek cu one faith. Zumhnak pakhat bak um te. Just one faith. Te okay, thaizan ah mah hi thaizan. ve ding ka van ti Paul a chimmi cu rang ka van chiah sawsawh. Peter kuat khat pakhat pasarih hneksaknak a hau ti. Zumhnak Pathian na kan pekmi hneksak a hau. Zeicah a tak le tak lo a kan hneksak tawn. Hneksak haumi si. Nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai ti. Cuta tukforhnak hneksaknak kan inmi hi kan thihnak ding si lo, kan lohnak ding si lo, kan sualnak ding si lo, kan zumhnak a tak maw tak lo si ti hngalhnak a si. Sermon in kal ning law ti zop te hna ka van lut ning law hi nazi cheu hrawng kal si nazi pakhat deng kal si ta tuzan kha teaching deuh kal ruang khan preaching kha kan van i chiah deuh thaizan tu ka kal te lai. E thaizan ka rak ṭhu ṭhan lai. Okay, next kan van kal lai. J mangan pakhat a hme pathum pali kan zumhnak in tei zumhnak in tei nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah van ṭha i rel u, zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei ti. Tukforhnak kan inmi kan problem pawl hi degin dak chim lengmang tlang sang kha zei in zumhnak in ṭhawl ding na hneksaknak kha zumhnak in tei ding nangmah tei ding mi si. Pathian nih a kan tei piak ding si lo, nangmah le keimah tei ding an si. Zei in kan zumhnak in na zumhnak cun zei na theimi in na relmi in te Sunday nai pum i an chimmi nai lukha na lawipi lengmang hau kha Bible na na rel lo ahcun. Okay, Thessalon kuat khat panga pariat kan phaw caah ka ti. Zumhnak le dawtnak cu kan phaw ah kan i hruk awk a si i khamh kan i ruahchannak cu luchin ah kan i chin awk a si. Ci sermon deuh nan kal ka rak lanhtak lai. Cu dah zumhnak le dawtnak dawtnak tel chih zei ruangah a hmun zungzalmi kana tang hin ruahchannak van tel hoi. I love this dotria. Zumhnak, dawtnak, ruahchannak a hmun zungzalmi thil pathum te um cucu zumhnak, dawtnak, ruahchannak. Na khamhnak kan Pathian bia na zumhnak zeitik hmanh ah aa rawk kho lo. Closing ah tam deuh rak chim te la. Jemangan pahnih a hme panga zumhnak in rum ti. Pathian nih hi vawleicung i misifak hna hi ti zumhnak i a rummi si awk le amah a dawtu a khamhmi hna pennak a comi si awkah a thim hna ti. Pathian nih zumhnak a kan pekmi hi rumnak ah hmang hna seh ti a kan duh. Abraham is very very rich because he take care his faith. Kan Pathian na pekmi a zumhnak kha a cawm a cawm i cuni cun mirum taktak a chuak. Ah, ruah awk um te Pathian rian kan ṭuan kan ti kan ya kan sifah is something wrong. Maybe we meet faith. I'm sure we meet faith. That's why we are poor. Paul nih a kan cawnpiakmi mirum atu ministry ka dawimi hna pawl pasarih pariat ka dawi hna i they are so rich, very very rich they are. Zumhnak kong an cawnpiak dih, zumhnak an kal dih. Zumhnak an ministry kum sawm le kum sawm an ṭuan. Tu zumhnak in kei hi kum 15 hrawng kal kan nau taktak ring ka thei. Pawl kum 50 kum 60 zumhnak kal cangmi an um. Bible vei 30 vei 40 a study cangmi an um. Kei vei sarih te ka study ka ti ka te. Kei cutin sila cucaah a hmun zungzalmi kan Pathian bia hi kan rumnak a hmun zungzalmi zumhnak hi kan rumnak ding an si ti kha Jeim ah a kan cawnpiakmi Korin kuat khat 16 13 fek tein dir u ti fek te dir a kan fial. Khoi ah kan zumhnak ah fek te dir, kan theihmi ah khan fek tein dir, kan relmi ah khan fek tein dir. Lungfim tein um u, nan zumhnak ah khan fek tein dir u. Ralṭha in um law thazaang ṭhawng in um u. Salm 112 a hme pasarih pariat part 2 ka chim cang ka. Zumhnak a ṭhawngmi cu a ral a ṭha. Thawngchia theih a ṭih lo. Lungrethei in um lo. Pathian kha ai bochan. A zumhnak a ṭhawng. A zumhnak khan a dir. Peter kha zeitik ah dah a tlak? A zumhnak in a dir lo i thlichia tilet a hmuh caan bak ah khan Peter cu tla ko kha. Cucaah fek tein dir u ti. Atu kan Laimi tampi kan Lai holh ah fek ṭhup in kan dir. Kan Lai phung ah fek ṭhup in kan dir. Hla hna kan phuah i Laimi ka si kan ti. Kan Laimi sinak fek ṭhup in kan dir. It is not right. Kan Bible he cun ai ralkah takmi si. Paul nih nan zumhnak ah fek tein dir u ti, nan culture ah fek tein dir u ti lo, nan biaknak ah fek ṭhup in dir u ti lo. Biaknak ah fek ṭhup a dirmi hna pawl Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu hna pawl kha fek ṭhup phung le lam a dirmi Jesuh ai si lengmang mi an si kha. Unbeliever people ka ti lengmang mi. Zumhnak hi faith hi believe he a um pengmi si, kal pengmi si. Okay, dang ka lai. Kolosa a ngan pakhat 23 nan zumhnak kha fek tein nan i tlaih zungzal lai i fek tein nan dir zungzal lai. Nan theihmi thawngṭha kha thlau hrimhrim hlah u. Okay, donghnak si ending ka ti kan dih cang. Kha. Cucaah Jesuh kha pennak thawngṭha chimmi si. Cu pennak thawngṭha chimmi ahcun Jesuh chimmi kha zumhnak kong hmun riat ah a nolh te. Cucaah Jesuh nih hmun riat a nolhmi zumhnak kong cu a biapi tuk ti fiang. Paul nih tam tuk Baibal a ṭial hi. Paul nih hmun 20 le hmun khat ka van langhter. Thaizan le kipzan i ka rat laimi Part 4 le part 5 a dihnak hin tampi pawl chimmi ka chia rihmi um. La cucaah kan cathiang chungah hin a biafang bak kha te zumhnak kong biafang he Bible ka lak hi zakhat ding um. Atu sermon ka lut rih lo aw, teaching lawng kal rih he. Sermon in lut ning lo khi tahchunhnak ah Jericho khan tuk Zeitindah Jericho khan tuk kha Zumhnak kong pakhat ah hlanlio mi hna kha ral an tuk ah teh zumhnak in ral an tu i ram ngan pipi kha an tei ti. Ram ngan pipi kha an tei zei in zumhnak in an tuk an hriamnam in an tu lo. Thazaang kip zan ka rak kal te lai. Cucaah Jesuh nih a kan cawnpiakmi Pennak thawngṭha vei riat bak a nolh. Zumhnak a neimi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko. A zummi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko ti. Atu Paul nih a van chim cang kha hmun 20 le hmun hnih ah tuzan ah kan van langhter. Thaizan le kipzan ah ka van langhter la. Okay, cutin sila kan donghnak ah beginning kha man kir ṭhan ning la te. Jesuh nih hmun riat a cawnpiakmi chungah Jesuh kha thla a kan cam thla campiak taksa ruh thisen neimi ca ca Peter ca zeitindah thla cam na zumhnak na felnak hnga lo ding ca na zumhnak na hlawtnak hnga lo ding ca na zumhnak na kaltak lo ding caah na zumhnak hi na rak cawm pengnak ding caah thla kan campiak te. Cun pahnihnak ah zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh nan tuah khawh ko te. Pathumnak Jesuh a khuaruahhar bar zei bantuk dah khuaruahhar an zumhnak a hmuh tikah Jesuh nih sik hna zei ruang dah zultu pawl sik hna zumhnak an neihmi kha an hman lo tikah an zumhnak a ṭawn a tlawm tikah a sik hna i kan zumhnak nganter dam an ti. Jesuh nih zumhnak ngan um lo an ṭam ci tia te nan neih i nan zohkhenh i nan relpi i thla nan campi i rawl nan ulpi i nan kilven khawh ahcun nganpi hau lo an ṭam ci tia te si ti. A dang pakhat mizengpa kha Jesuh sin an ratpi an zumhnak kha a hmuh i na sualnak in ngaihthiam na si cang nih phah lak law inn ah va ṭin ti. Khapa kha sual ngaihthiam a si khawhnak a zennak a dam khawhnak cu a van phurtu hna zumhnak kha Jesuh nih a hmuh tikah Jesuh nih rian ṭuan lo um kho lo a zoh sawsawh kho hna lo. An zumhnak hi hi maw hi tluk in man ka zumh ko a ti i a zengmi pa kha damter i luatnak a pek i a sual zong ngaihthiamnak a pek. Paul chimmi tawinak a vun kal lai kan chim ciami zultu pawl Khrihfa pawl kha A va hrem hna ti khan zeidah a target ai tinhmi an zumhnak an kirtak i an zumhnak an hlawtnak ding kha target si ti. Thla nan cam tikah zumhnak an cam u ti. Satan nih thal in kah hna tikah mei in kah tikah nan phaw ai hman u zumhnak khi ti. Timote kha chat pakhat ah thlah, zei tuah ding ah thlah, an zumhnak va check ding ah zumhnak in thawhlawm an pe maw? Zumhnak in rian a ṭuanmi chat an si maw? Te kha pawl kha a va thlah. Hneksaknak nan neih tikah nan zumhnak an fek tein dir u timi kong a cawnpiak. Cun vision a neimi, dream a neimi hna kha nan vision a tlin khawh nakhnga ding caah zeitindah kalpi ding, nan fimnak, nan ṭhawnnak si loin zumhnak in kalpi u. Ti kong zumhnak a neimi hna nan neihmi zumhnak kha cawm u law businessman nan kalnak ah cu zumhnak he cun kal u. Cucu cu awngminnak an pek hna lai ti. A donghnak zumhnak rum. Paul nih zumhnak a rummi si a kan duh. Zeiruangah zumhnak si a kan duh? A rawk kho lomi thil a si zumhnak hi. A rawk kho lomi hi kan khamhnak si. Zungzal a hmunmi thil pakhat ah zumhnak ai tel. Cucaah zungzal a hmunmi thil cun rum hna seh ti duh. Kan rak khar lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh, kan i lawm tuk hringhran. Zumhnak faith part 3 tlamtling tein ka zawn ah hin audio in kan rak chiah lai, video in kan rak chiah lai. Caan nan ngeih cun ngaih ṭhan khawh zong rak zuam te. Okay, see you later. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen. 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 Nan cungah tharin thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Taksa thinlung damnak thluachuah tharin nan cungah tlung ṭhan ko seh. Thlarau len ṭhanchonak, thlarau cawmzia thiamnak, thlarau rawl peknak, hmanzia thiammi si ko Jesuh Khrih thluachuahnak kan pek hna. Chawva lei in, pawcawmnak lei in thluachuahnak Jesuh Khrih min kan pek hna. Amen, amen, amen.